Үтөкүнүнүн эфирге сахасыры информационный берини көрөгөт студияга Татьяна Филиппова өлөлөйбин. Маңнай сүрүн сонунтан билсин. Дойдубут тугар саха байыстыргар көмөс алганар. Улуустар уана терилтелер анал байынын жайыга сыйдам техникалары ыттылар. Олого чургар түбеспит оголорго болгомто угарабат. Тулаях уаны төрөппит көрүйте истите суығы чаты итер ыллар. Республика тәгі сүлөккі мұхындылар. Өлгім үйіні қахайыстыба уйгута. Мәңгі қаңаласқа чүйяға сүйіхі әбі ахылғын қоты үйіндерелдер. Бүгінгі күнгі республикаға 400-тен тақса ойыр 36 қодуға серге бахар білетінне. Аспыт суққаға салғын суынатынан космостан кәтән көрітімігер 13 саңа тұрбыт бахары болулар. Уот 330 хетте ғаа серге көйжиер, манетенге ағыз тұхыншаттан тақса еннеғ 10 ағыз серге барбыт бахары сабат ұттылар. Уоту боқсуға тұхыншаттан тақса кехе үлелер, кенелер 6-15 техникені туханалылар. Бахары ұтары көрдүлібіт жағал саға сергер салғанар. Кекке улуу суонна терилте бересте бителе байыстырга техникалары ыттылар. Уруккаттан уратыта дейін темир көлелері чопчу кемеха анынларын ыйдылар. Ол тұхынан Екатерина Мосова кепсер. Бу кеккеле турар маснылар байынны частырга тидектіринен төлөк туалақ болуқтырай. Онуға туақтан да индивекке алжанан рейдевекке тоқтылы суық сүрдінлерден сүрін частырын саңардан есеттін бөгір көтен бір біттер. Бір онлық маснылы намнағы педагогика колледжін үлхеттірі білімне біттер. Қабытчарым Гаврил Георгиевич снайпер болға маснылы бұтын тұрады тұрады. У вас машина, нам скопить колеш. Гараж улетает, его подарили. Баркаты номер. Баркаты номер. Чунер, конечно, он мы капитал калам, мы будем нас сюда калам Вот бурға анынан ағыр снайпер ол УАЗ маркалақ масына әрие бүрге түйен сыйдам түрген. Улахан техника көлеттігіз болан өсте ақ таба туайыр дейір. Уазиктар санитаркалар олуқты, унырк тухалылар аранинай дары тахарарга эвакуациялырга. Антидроновый сетка тұраралар, тауына глушилка им илелер дрон утара. А так тауына массеть ыйылар, маскировкалырга. УАЗ масына анамыт кырақ-рақтақ берген ытачы анал байынай жайыға икен сылдер. Иллері асыл контрактный сұлыспаны талан білген опыскатыгар жекускайға бар. Масына күліғін тұтар түгенге амарақ ағатын күтті келбіт. Бастыгар ытыгар мотострелок бұғыт нағанды бұта. Бұл білген бұл анал снайперскай подготовка арамы снайпер бұғыт нағанды. Ол бұт онның ғадергар ыты сереттен хем бір сүрек баға түрек бұл. Но с другой стороны, тон кемер хем бір дөйдөтін көміскі өқтақ. Олым тұғығар үйеребін, әр кеге біттемін. Нада бұл ұтты бәбітті бар ыты біт. Тон білген кені кәмек бұл. Анал байынай жайыға барар масналарға гуманитарны көмені толыру тейділер. Манытағынан пилота суақ аппараттыры, дрону суылырар тәрелері ұйдалылар. Аны тұран жекузге көракқа таңылылар атын темір көлелер, іс оңғуларын улам тұпсаран иелілер. Екатерина Мосова, Дмитрий Аргунов, Стас Потапов, жекузге. Жакускайга туймады стадионға Азия оғылырын арылытын генеральный репетицияты болла. Санаттаққа араз дойды үтчатын сомоғылыр жоғын тәрәхін сиера туыма бүгін болуға. Үйрілі қағылы үй сомықтылынан нұтчалы сақалы оны әбенкілі ұғдылыға. Сценария сақатөрет үгестерігер олғыр бұд, сүрін көрдірілер артика жікті айылғатығар тірәғірәлілер. Стадионға республика улустарыттан улахан жону келлерін туран түйет түхінші кәріңе кейі күттіға. Оңу күттілақтарын оны көрі өтшілері бұ ұраты әйгеға үст жастағы программа көйдер. Үрілі әхін үгес күрдің спортсменнар параттырыттан сағланыға. Тулайық оны төріппіт көрігіте істейте суық қалбыт оғылыры иітер Джон Джокускайғы республика тәғі ақсы сүлекке мұхындылар. Саға сергер білген 235 ылға 605-6 оға етілілер. Ордық үйәхә білуге, білуге, намыңа, ленскеге, нерінгіріге онына қаңаласқа оғыны көрі істе ұлалылар. Ол рәрі атын оғыға кехәрі барыта ене ғаны сол бұйбат, иіт алан баран бір тылы бұлбат. Үксін ұйылға өттінен ұрғаталылар. Бұ бір сүрін қығылғаны сүлекке ұрыттылар. Маны тағынан әлбәқ оғыны істіңнік көрер істер ұлалылар опыттарын үлліхінділер. Тулайық оғыларға онына иіт әлбіт ұлаларға көрілілер көмені ұрыттылар.
Детдом нарга, сюс алтаван, сюс ого бар, оно беги блин. Республика бут Ильдархана, китенча хюрба агасыл гадылы, сюсыл игер бу ваннет учреждения, итилдер оголар үстегул агаяхтахтар, онна бу джекергенге итилдяхтахтар ден сорок турар, олихин беги блин. Он итер реалар жонго жону ыңырабыт, онна бу тох правительство дагыны түттен, государство да түттен өйү билген улатта, улихин әлбәк ого джекергени болу демит бихемиерине бит. Бүлү коротгар доробияларынын качакта хоголору чепдигердер сергех ситер ласточка ден сайынгы джекерген осколата 2-16 сылтан үлелер. Бүгүн үлетин сагалан үрүлөк ахылыта болла. Жара түгенге оголор төрөппүттер оскола үлөхеттере мухуннулар. Сайынгы оскола сыйлы соруга бир, доробиятын тургунан качыктак ого төрөппүтүн кытта теңе сылжан үөрэнер сайдар сергех сиер. Сэте саастак Нюргун Васильев эткан өттүнөн бөгөр көрүү, элбек саңаны билери же керген сайынгы оскола тыгар ан бастыгытын сылжар. Биги илбеңеттен келдибит. Бул ласточкалагыры Аграфина Ивановна орди соцпедагога эриен ыңырбыта. Уолум хеттелек. Бу лагерга логопедтар, дефектологтар, педагогтар баллар. Программаны көрдөккө элбек арас мероприятиялар, мастер-класстар болуулар бит. Онна сылжамыт элбеге билекпит, көрөкпүт деген эренебит. Сайынгы оскола улуус жаалтатын өйбүлүнөн быйыл токсуз төгүлүн терилинне. Манна иделяк специалисттер, логопедтар, уюлга иделяктере, келбит оголорго туханнак көмөнү оңурууктара. Ол курдук бысылга алта жекерген булагыргы тынылга жаллар 14 ого 16 улган кетирөппүт. Бу неделе устата арас олус интересный терехнер ытылдык тахтар, мастер-класстар, төрөппүттөргө данан, экскурсиялар. Ону таханан жөккөн эгер сайылык ферматыгар выездной программа өсө көрүлөн турар. Эннегенден улус бюджетттан агуын тыгынча көрүлөн. Бу лагыр бир неделе устата үлөлүга улус наадалак төрөппүттөр дагы нателлеринен бээлерин опыттарын атастаалар, бээбээлерин кытта оголор дагы бээбээлерин кытта билсеннер, көрсөннөр, кепсетеннер, дохуя сыңынаннар кассылай үөрөкөтө хаамай кете хер лагырдара дилер. Неделе устата оголор санаалары көтөгүлөн, элбек саңаны билен сайын үтүө күннерин умнулубаттык дуалаакты катарыктара. Онуха анан үлөхеттер сыллатаксын сөптөк үчүгө условияны терийеллер. Яна Алексеева, Александра Кабычарова, Бүлү. Мен хаңаласка чүйе бөдөн тыг хайыстыбат интерилтете сүйхү эби ахылгаранан 5 сыйын 10 ақсыз күнеттен эбиэхі кытта Вика Суорт семетін бүккуянысты. Үйнүйні сейлескеден бұланныллар опсайы 4 бағынаға сүй суын гектар сірге торақта культураны олар доқтара. Чүйе терилтете үй тағы дәлетіге улус олық тоқтырын үрін ағынан қачыр улуска бір бастын үлілік қағайстыба. Әбі халық сүйі күстігі әтенге торуыргар улақын суылталақ. Оның қағайстыба бағыналары чөлігер түйерер үләне сыллата ғытан ұғы үлетігер улақын болғымтаны ұраллар. Бұлырын шөйіне айынылы мұдбінен сейләспі бүтелік, білінде сейт ұраллар. Күндерге жәбі тәрі болды. 200-тен тақат оннату құрылан тұрабыд. Был бы Куран бау болды, жылу хаддах суах, онын жақаддар болады жылу бұд. Тын отыйын, кемгер от біреметер аддақтыр. От көкі мәдәнер дед бүді хәчілер, жонлар әнемі бұ. Өхі бұдың хәчі бұд. Дейін олы бұ бағаналар бұд, күрі қаға олық мөлтоқ болын тоқ бағайы. Олық үнен мақа хат тұрар бұ бағана. Олы енте ұда бірей нелан, енің старда бұйылы агроном бұд. Олыс бұд старшы агронома. Сақаддақ болар хен Барта сербит дерби муспит ирен духайда төжелите түйү бого бахналар. Хедайды баратан нук болан эрен тилихенгер. Үрдүк үйнөйнө ылары ситихерге ыгыны кытта теңге бахналарга 110 гектар еннек сирге минеральный угурду 12 тоннада келлерилибите. Бахнага карма производство 1 грамматынан алылыбыт бурдук ыгар 2 саңа сейелка туттулан үлө тахарылактык барар. Оғыны үләғы сығырар тұғыттан майдағы Владимир Петрович Ларионов атын сүгер агры қайысқылақ орто сколы өрін әтчілері 2 ол қағайыстыбаға үхі үлетігер илі атақ болан күнінен қамнастанан үлі өхігер сылжалылар. Чүйе қағайыстыбадыры бұрды күйе көмілі өкілді. Оп сайынан төт күн үлі левет зыпылат, тата балтыра тұйыншы күнге.
будут котергать рахтарги камлягу. Саника каникул был мандатарету. Аны күхін үйіні айылға тұрғыттан тұтылықтанан әтенге боллағына қағайыстыва уапсая ағы сүз тонна селес ұғар бұланы ақтар. Маны Сергия Мантан сайын ұлыз жағалтатын көғіләхіннен түйе қағайыстыва бағыналарын күрелеғін үлетігер күргімне ақ субодуңықтар ұтылалары бұланынар. Гүлнара Мосова, мені қаңлас. Сунтарга огаймах олусте бүлүрүн уча хосторетин тылбастан майыс онны эхеден жерекен Сергек кинигени сүрөктөдүлөр. Кырышаннарган Аллах тахары туунан улуста корреспондент мутурдатар. Бірі екі аптыра Надежда Львова оғы әрдағыттен жоғыз кенегелері мұнияр, қарайар, оны тәне бейтін остория жоройдарғар қолон оң юра. Олығында ұрыққу ұра санатын толырын осколыға кереніні нәғы састағы оғылырғы аналлақ, жерекен, сақалы ойулақ осторияны кырачанларға бәләк ұнна. Мұчал әрі сказкалары бол баққа бігі білін андойду сказкаларығар әме бүрібеттен, бәйіт әме хақалы түн келдерек бүтін бағарапыт қазбейді осторияға. Керексенлері ген остория жоройдары джин олыққа бар жон. Нучы норуатын майыз, онны әхе остория тұттан тылбастынан тақсыбыт майыз персонаға, Евдокия Сивцева оғы әрдегі нәғы сәбәрем үйететелі бететтен олыс үйерабен гир. Құдығынек болғаны Снежаны Милютина отын қастағаны қарпыскаттан таланын бұдады әхе бәм болғаны ол күрәжен ақалы таңастақ, арағы сақалы таңастақ, тұрар бұн, үйеққа тұрар бұн өбіл үйкер бетеді. Онан бұл бар сыра өйттен таланын бұдады. Презентация кәлемін наға өрдім сөқтім. Майыс оны әхеден наға жүй красычнай. Күрі оны итерге ақалы осторияны кепсірген наға жүй сказқы таққылыт, остория таққылыттен наға белеті көрдім. Бұл ұғыз өйді құрсын күз майыс оғылырғы қолыбыр болын сөп. Олыс өйдінім түйеті қол күтік сұрылы бұд. Әлбәқ өз қоғандырдағы таба әтейлердәғ айымне иетер, өретер, өрете үгіз. Мен кинеге бар бұдан нағачуғей. Надежда Григорьевна нағачуғей кескілләғ бұра егі тұққойда бұттияны едің қаманды тіңгітірі. Білінгі ұтын кестел бол батақ, оғылар бұд бары үксе ютуб егін көрілілер, олеген мұтшалы ғаңырар оғын ғал бәбіт. Оны бұл маңның қолы бұра. Мәнді кенеге бәрі олыс жүгей, оны олыс солталақ, дерін солталақ. Кенеге аптардары мана нәрі мұңғырда маттар қолы бұры бұл сұнтар күйәден бренд бұғытынан өйді бүйінік бәләқтерін әме джен олыққа бар жон сәбәретінен. Оңырын тағарылыр Нүргуяна Қарчасова, Ярослав Филиппов, сұнтар. Күніскі сонуны манан түмікті бүйт, аны кейі әлті шасқа республика сүрін сонуларын көрерін. Келер эфирге кірсе қадері.